Аҽгәара ақыҭа иалсуа Оқәым аӡиас аԥшаҳәа арыӷәӷәаразы аусурақәа мҩаԥган 10 шықәса раԥхьа. Уи аахыс аӡхыҵрақәа раан араҟа идыргылаз аӡкырҭа арбгеит, уи иахҟьаны аӡы анхацәа ирыҵало иалагеит. 14 ҭаацәара зқәа аарыхуаз адгьылқәа маҷымкәа, арасаҭрақәа, абаҳчақәа аӡы иагеит. Уимоу, аҩнқәагьы 10 метрак рҟынӡа аӡиас рзааигәахеит. Усҟан ахҵәарада ԥсыхәа змамыз анхацәа аҳәара ҟарҵар акәхеит араион анапхгара рахь. Ҩымз раԥхьа ақыҭа сзааит, аусура аҟны абра аҭагылазаашьа цәгьоуп. Ҳааин ҳахәаԥшит, абра ижәбоит дара ахьынхоз, 120 метра иреиҳаны адгьыл, руҭрақәа, ррасақәа, рфеихәақәа зегьы аӡы иагеит. Ари зегь санахәаԥш, ҳара араион аҿы уи аҩыза абиуџьет ҳамаӡам, излаҟаҳҵо. Аԥсны Ахада иҿы снеит, аҳәара исҭеит, абас иаҟаз аҭагылазаашьа иасҳәеит. Иара даара дахаҵгылеит, абра Рудинвест дрыԥхьан, адҵа риҭеит, абри ҟаҵатәуп, лассы ишахәо ҟаҵатәуп ҳәа. Абра мчыбжьык ҵуеит, аусурақәа ицо жәбоит, даара ақыҭа абра 14 ҩны, абыржәы-абыржәы, иахьа уаҵәы иагоит ҳәа иаан, ауаа уахынла ицәаӡамызт рыҩнқәа, агәылара ицаны ицәон. Абри ишыжәбо еиԥш, аусура иаҿуп, абри аҟаҵара иаҿуп, ҽа мышкы ҩымш рыла иалгоит ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Абар мчыбжьык иназынаԥшуа иҵуеит араҟа иааиԥмырҟьаӡакәа атехника ҷыда аус ауеижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡаны афирма Нерудинвест ахаҭарнакцәа ирылшеит аӡышьҭра ԥсахны 500 метра рҟынӡа аӡкырҭа аргылара. 500 метра инареиҳаны аканал дуӡӡа ҳжит, ижәбоит ишаҟаҵо. Иҟаҵатәу рацәоуп, аха уажә азон, абри ауаа ирыҵамларц азон, ҳарыцхрааит иахьынӡаҳалшоз. 2 метрак аҵаулан аҭан иаҳжит, аҭбаара 100 метрак ахьыҟоуп, 80 метра ахьыҟоуп, ирҭбаан иаҳжит, избанзар акәарагьы уи аҟарамзгьы издуум, аха инхыҵлак, иԥырхагамхартә еиԥш, ишыжәбо еиԥш, ибзиан ижуп, иҟаҵоуп. Иаарласны Оқәым аӡиас аԥшаҳәа арыӷәӷәаразы аусурақәа хыркәшахоит. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.